аалҷылар пеер читкенде, халых чонға изенім читірчем. Хатап піди тоғасханда, халых чонға кӧглерім читірем. Хатап піди чыылысханда, кӧліністіг чахсы хоным, кӧрлеп кӧйген чуртыңарда, хар чуртас соды ӧспин, чалбыраңай чуртыңарда. Одыры кӧглезін, одыры успазын, одыры тӧрлезін, чонның кӧңнін кӧдірзін. Пӱӱл Россия хазназының кӱнінде, 12 июньда, Хакасияда кибірліг «Отыры» этническай эстрада маринның халғанҷы хал ойыны иртті. 25-ҷі хати. Пу пайрамның арғамӧрігее ырахтаң аалҷылар чыылысханнар. Халғанҷы чылларда Хырым Республиканаң полған на сай ырҷылар пісер кил сыхты. Пастап олар алынҷа хазна полып, пісті аалҷы пол парҷаңнар. Амды тізең Россия кірчеткен республика синінде. Пӱрӱт чирінең, Башкир, Татар, Тыва республикаларынаң, Новосибирск облазынаң килген ырҷылар паза пістің артисттер ікі кӱн изере постарының пірдеезіне тӧӧй нимес сарыннарынаң хакас кӧрігҷілерін ӧріндіргеннер. Пӱӱн піс сірерге кизекте иң артых ырҷыларның ойынын кӧзіт пирербіс. Сценада Вардуи Диланян, Хырым Республиканаң. Мардуи Диланян, Республика Крым, ваши бурные аплодисменты. Хырым чирінең килген паза пір ырҷы Халиса Аблаева. Айт тезеңіс, айтайым, Ах Ноғайдың бетін пілгендең соң, ах дегенде ат чибірем от кӧргендең соң, тіл танлайым корнеген айлы кӧргендең соң, арыман деп махтан оңай хызы сендең арылып табарнаң хыдырандаң соң, ікі аяғын атха хазыр полҷаң черге чыылып чадып тығырғандаң соң, хабырғаңда ит халдырмама. Ай, сыдырғандаң соң, ай. Ай, анау хырның артында улах табахтың, мынау хырның артында улах табахтың. Улахларыма хайтаралмай, чылан табахтың, пажаламаға таслап, одырып алдым, чапа чырлап чаттым. Ама байның хыс хадырыма тӱшкенде, ай, ырдым даа ахтым, ай. Ай, пір хара кир атым полза, аунасаң мынзаң, пір хара кӧзенем полза, ойнасаң кӱлзең, чарыхмын харлығым экен, шында пілзең, харлығ поларда, хонда чорғаннаң сенің ачыптаң хойныңа кірзем, сен сын менің арығым деп, хобаяда чӧрзем, ай. Ай, ойлансам, ау, дунья харанғы, ойланмайман мен, йылдызым шашылды, оң таба алмайман. Эн чаңғызман, эн чашман деп чылайман, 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 ол десем де болмай. Бо дуньяда арығ даа хызсыз, ексігім де талмай. Ай! Халиса Аблаева, Республика Крым. Пӱрӱт чирінің ырҷызы Арюна Нимаева сценаа сых килгенде, кічіг хызыҷах ала тӧӧй пілдір парған. Че сарнап сыхханда, чон аны тынмин даа искен. Арюна Нимаеваға жюри чабыс паалах пиргенін кӧрігҷілер хомзыныснаң удурлааннар. Паза ізіг ай сабызынаң сарынҷы хысха постарының хынызын кӧзіткеннер. Башкир оолғы Тимур Рамаданов. Ол ам даа чиит полза даа, пӧзік узы харахха тасталча. Тимур Рамазанов, Республика Башкортостан. Шайхразиев Ильгиз, татар чирінең килген ырҷы. Пияла кӧкей тегереттің аппағым. Париж, Париж, Парижларға читсін тіп, Париж, Париж, Парижларға читсін тіп. Абакан! Ей! Хей, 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 хей! Началай! Хей, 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 хей! Хоп! Ей! Пияла кӧкей тегереттің аппағым, пияла кӧкей тегереттің аппағым. Париж, Париж, Парижларға читсін тіп. Париж, Париж, Парижларға читсін тіп. Сәлем хатларын чібердім, аппағым, сәлем хатларын чібердім, аппағым. Париж, Париж, Парижларға читсін тіп. Париж, Париж, Парижларға читсін тіп. Эй! Эй, туслар! Мыңаймағыш тӱгіл ме, еш аппағым, мыңаймағыш тӱгіл ме, еш аппағым, мың кисерге, мың кисерге чырым пар, мың кисерге, мың кисерге чырым пар. Ат аяғында пығау пар, аппағым, ат аяғында пығау пар, аппағым. Пығау, пығау, пығау кисер игеу пар. Пығау, пығау, пығау кисер игеу пар. Игеу пар. Хей! Хоп, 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 хей, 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 хей! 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 Хоп, хоп! Пияла кӧкей тегереттің аппағым, хей! Пияла кӧкей тегереттің аппағым. Париж, Париж, Парижларға читсін тіп. Париж, Париж, Парижларға читсін тіп. Сәлем хатларын чібердім, аппағым, сәлем хатларын чібердім, аппағым. Париж, Париж, Парижларға читсін тіп. Париж, Париж, Парижларға читсін тіп. Хей, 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 хей! Хоп! Хей, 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 хей! Хей, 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 хей! Ильгиз Шайхразиев. Тыва сарынҷыларны пістің чонда тың хынчалар. Олар пӱӱл дее кӧрігҷілерні ӧріндіргеннер. Сценада Аяс Дамдин. Сюда! Я вас не слышу! Да. Ваши аплодисменты. Тывадаң килген «Ак чайаан» ӧменің араласчылары позының чонының иргі чайаачы оңдайларын толдыразынаң кӧзіткеннер. «Ак чайаанның» устағҷызы Айдыс Раптан ідӧк алынҷа сарыннаң пу марығға сыххан. Ӱрӱт сарынҷы чонның оолғы Н.Х. Эрдынеев Новосибирскте чуртапча. Анда пӱрӱт чонның пірігізінең устап, чонын піріктірер кирекке улуғ хозым итче. Н.Х. Эрдынеев, Республика Бурятия. Хакас ырҷылары пу одырында ідӧк уғаа пӧзік син кӧзіт пиргеннер. Кӧрігҷілерге таныс ырҷы Саяна Сабурова Ольга Васильевадаң хада сарнааннар. Тайға чирінде мин хынчам поларға, малтырған чӱзіне тос парчам. Чахайах сіліг хара суғда хараңа тербенчең, тың мин хынчам. Амды мин ырах чирде чуртапчабым, кирек тоғыстынчам чоныма. Мин пілчем, сині дее сағынчам поларзың, сағызымда халбай хаҷан даа. Тӧреен ӧскен хакас чирім, сіліг тайғалар, тасхыллар, хырлар, хойыннар, истенчең чирлерім, хаҷан даа чӱреемде халарзар сірер минең. Хаҷан даа синеңер сағын чӧрербін, хайдағ даа чирлерде пол чӧрзем, мин пілчем, син ідӧк хынчам поларзың, аных минің тӧреен чиріҷем. Ноға ла хомзыныс учура Казагашев Алексейні пістің чонда чахсы танып сыхтылар. Иң пастап сіліг ӱні ӱчӱн. Пӱӱл ол уламох кӧрігҷілернің кӧңніне кірген. Хан тигірдең тӱзер тӱспес, ах сағыс чарир чарылбас, хара пулут килер килбес, ах ӱрлер тіліне пасхазы чох, чазы чалбағына пӧгіні чох, тайғалар халының артығы чох. Таңдады кӱн чарыдар, чарыдар, кізі полардаң чӧрер, чӧрер, наңмыр килердең чағар, чағар. Хара кӱрең чылы харсаған пар, чиллерге хабынған ханаттар пар. Кізілер аймағы сарыны пар, хан тигірдің дее чылтызы кӧп. Ах ӱрлер тіліне пасхазы чох, чазы чалбағына пӧгіні чох, тайғалар халының артығы чох. Таңдады кӱн чарыдар, чарыдар, харазын ай сығынар, сығынар, от тамысханы полар, чылыдар, ах ӱрлерде пірігер азынар, чилнің дее ханадына харбанар, кізілер чӱреене дее кӧрінер, хан тигірде кӱгӱртӱрін сабар. Ах ӱрлер тіліне пасхазы чох, чазы чалбағына пӧгіні чох, тайғалар халының артығы чох. Ах ӱрлерде пірігер азынар, ах ӱрлер тіліне пасхазы чох, ах ӱрлер тіліне пасхазы чох. Алексей Казагашев, Республика Хакасия. ОТР-ның пайрамнығ ойынында халғанҷызын сценаа «Ирена Хан» группа сыххан. Аның устағҷызы Игорь Колесников, солисті Юлия Тинникова. ОТР-ның араласчыларын пӧзік синніг устар паалааннар. Жюри кнезі Хырым Республиканың культура министрінің орынҷызы Исмет Заатов, Башкириядаң килген Марсель Кутуев, Евгений Колбашев, Алтай крайының, Артур Марлужоков, Альберт Кувезин, Тывадаң, Инна Шагнаева, Пурут чирінең. Хакас Республиканың адынаң ОТР-ның араласчыларын паалааннар чон артизі Герман Танбаев, хабарҷы Елена Абумова, РТС-тің устағҷызы Ирина Емельянова. Олар сыйыхтығ орыннар ӱлестірерге парыбысхан туста кӧрігҷілернің артистернің кӧңнін піліп аларға маңзырапчабыс. Ойынны кӧрдім, чахсы. Ниме, профессионально. Ниме, ӧсчелер, ниме, певецтер, ниме. Мының алнында кӧмес пасхарах полған, ам, ниме, хайди-да уже современный парча, и разный, ниме, жанрлардаң пу, ниме. Кем иң? Пірігіс парча, я, кем кӧңніңерге тимдепті? Ну, пастағызын чоохтаза, кӧңніме кірді, пу пістің всё-таки, ниме, Хакасиядағы исполнительлер, пу халғанҷы сарнааннар, пу Ирина, я, Ирина Хан, я, пу. И ікі хыс сарнааннар. Аттарын ундут салдым. Сабурова. Я, я, Сабурова и ниме, чахсы сарнапчалар. Ну, Казагашев тоже, ниме, ӱні мағат, ниме, пустуғ ӱні. Ағаа тоже надо, ниме, ещё сіренерге, сіренерге. Ӱріністіг мында ойнап полча, пістің мында. Постоянно чӧрчебіс. Пӱӱн кем мағат сарнапча? Прайзы даа мағат. Прайзы, я, культура, позының нимелерін нимесчет мағат. Меге бурятка понравилось, адын ундут салдым, уже чоохтап полбаспын. Хайдағ-да хайхастығ пілдірткен. Горловое пение мин ам исчем, во-первых, ипчі кізінің. А ир кізілерді как бы ниме иткен, меге вообще, ниме иткен, я. Ну, судьялар по-своему решили, но меге ол хайдағ-да понравилось. Килісті. Ну, тадарлар, конечно, позының земляктары мағат выступать полдылар. А, меге тоже почти прайлары понравились. А, но жюри полған полза, прайзына первое место пирҷіксім. Но хакастар, последний круг, конечно, самый лучший. И бурятка. А піди прайлары чахсы выступать полчалар, вообще мағат. Да, килісче бе мындағ ойыннар кӧрерге? Мин мында первый раз мындағ концертке киліс парған, и вообще ӱріністіг, что андағ программа пар, я. А меге, ниме, тоже Бурятияның аалҷы хызыҷах, тоже ағаа сӧзім пирҷіксім. Паза пістің Алексей, я, ӱні піди, ниме, чахсы. Вот оларға, я. О, кӧңніме кірче, мағат, мағат. Тимнен салтырлар мағат. Отбор, видать, мағат полған конкурс. Мағат тимнен салтырлар. Кӧңніме кірче. Прайзы алай? О, пістіңнер последний выступать ол группа Тинникованың. Кӧңніме кірді, башкирский ол. Атын ундут салдым, хайди, тоже мағат. Тувинецтер горловой пениенең мағат сарнапчалар. Вот, кӧңніме олар чағын, я? Чағыннар, кӧңніме кірді. Хайхастығ, пістің музыканттар, сарынҷылар, композиторлар, пістің хакас чонының чииттері піди пӧзік синге кӧдіріп алғаннар. Пу марығны, мин сағынчам, олар адында ӧс парғаннар. Саблығ сарынҷылар, композиторлар, аранжировщиктер ӧс парғаннар, аймах пасха музыка инструменттернең ойнаҷаң кізілер. Аннаңар сағынчам, конкурс полысча пістің музыка культуразын кӧдірерге. А олар ада сірер телевидение, піс тоғынчабыс, пу конкурсты пастаабыс, телевизионный конкурс иртіргебіс аны. Мин сағынчам, ол пастағы халых пӱӱнге читіре кӧзітче, кирек чонға мындағ кӧзідіглер, чонға, пістің Россия чонына, олар ада пістің чирні кӧзідерге. А паза пістің оңдайларыбысты, пістің пілізібісті кӧзідерге, хакастар. Пірдеезін хомай нимес сіліг чирібістің чоны, пірдеезінең халбинча пістің хакас чирібіс. Ну, та киректі пастаза, прайзына килісче, прайзы алнында. Самое ценное из этого конкурса я вынесла, и моё сердце наполнено самыми светлыми эмоциями. Я приобрела новых друзей, Я обогатилась духовно, услышала исполнителей, ну, увлекаюсь фольклором народов мира. Вот. Ну и, конечно же, счастлива, что представила свои народные крымско-татарские песни. Со скольки лет вы на сцене? Я первый раз на сцену вышел в 5 лет. Это мой дед специально, сейчас он, конечно, на небесах, он, наверное, смотрит на меня сейчас. Он первый раз, он вывел на сцену, потом пошло-поехало, начал на конкурсы ездить и получать первые, вторые, гран-при получил несколько раз. И вот так я влюбился в сцену, и вот уже сколько лет я на сцене. Я не могу без сцены жить. Как хакасская сцена? Хакасская сцена — это нечто. Я уже в тот раз вот ребятам тоже говорил, такие люди, в душе чистые люди. Куда ни иди, даже в кафе заходим, или в аэропорту, или на вокзале, или таксист. Так встречают, так общаются, как будто родные люди. Я, если честно, если такая возможность была бы, или женился бы, или что, я бы остался бы здесь. Самая высокая награда — это в 2012 году Санкт-Петербург, на международном фестивале, конкурс-фестивале «Интерфолк» в России. Победили, да? Золотой диплом. А здесь как участники? Какой уровень у них? Да, очень хороший, даже интересный. Но там мы вот сейчас с некоторыми ребятами там вчера говорили насчёт экспериментальной музыки. Например, девушка из Крыма нам очень понравилась, и девушка из Бурятии. Мы там договорились с контактами там обменяться и как-нибудь собраться и что-нибудь поэкспериментировать. Мин кӧңніме кірген Республика Башкортостанның ол Тимур Рамазанов. Ирина Кхан. Ты видела, как зрители тебя приветствовали? Приятно? Ну, конечно, приятно, что так вот. Я вот буквально летом поучаствовала в международном фестивале, где стала победителем исполнителей одической поэзии. Ну, то есть улигеров. У вас тоже улигеры есть, да? Вот. Я вообще занимаюсь больше фольклорным, больше фольклорной сфере. Не в эстрадной, да, а вот фольклорной. Играю, пою. Я вообще люблю живую музыку, живое исполнение. У меня была группа своя, этно-рок, ну, женская группа. Одни женщины, мы пели горловое пение. Ну вот, как бы у женщин не удаётся, они себя посвящают семье. У нас так и группа потихоньку так и распалась. Я всегда хотела приехать в Хакасию. Здесь поучаствовала моя подруга Арюна Ладоева. Вы, наверное, знаете. Она стала лауреатом второй степени на прошлом туре. Вот, и она мне говорила: «Здесь вообще классно, приезжай сюда». Я вот наконец-то приехала в Хакасию. А я до этого была в 2009 году на фестивале «Инырхас». Я участвовала. Но я тогда участвовала в коллективе. Этот был фестиваль чисто вот фольклорных коллективов. Не эстрадных, а фольклорных. Вот. Смотрела нашу землю. Да, очень, очень почитают традиции, культуру. Очень интересные. Вот мы заходили в магазины, очень интересная культура. У нас совсем другая, к монголоязычному же мы относимся. И вот то, что тюркоязычное, всё для нас интересно, очень красиво. Очень много сувениров себе приобрела. В Бурятию повезу, всем раздам. Сцена хатабох сыхчалар ОТР-ның араласчылары. Олар амох хайдағ паалаға турысханын, хайди постарының чайаачызын жюриге, кӧрігҷілерге ас полғанын піліп аларлар. Кӧрігҷілер постарының ӱннерін хакас ырҷызы Алексей Казагашевке пирібістірлер. Хай пірее чиит, наа ла пӧзік устығ эстрада кӧнікчеткен ырҷыларға араласчы дипломнары пирілген. Пасхалары лауреат аттары алғаннар. Аймах синніг дипломнарға пілдістіг хаҷанох чон эстрадазының айғасчатханнары турысханнар. Пастағы степеньніг дипломны Тимур Рамаданов алған. ОТР-ның гран-при сыйы тізең Ирина Ханумее читірілген. Анзына кӧрігҷілер дее, артисттер дее тың ӧрін парғаннар. Культура министрінің тоғызын толдырчатхан Светлана Окольникова ОТР-ның тӱстігҷілерін Герман Танбаевке, Евдокия Михайловна Кильчичакова мындағ этнический фестиваль тӱстеені ӱчӱн улуғ алғызын читірген. Паза Россия кӱнін Хакасия Республиказы ОТР фестивальнаң таныхтапча. Ол кӱн аймах чоннарның тіллері, сарыннары, кибірліг кип-азаа Хакасияның ӧӧн сценазында толдыразынаң кӧзіділчелер. Анзы уғаа кибірліг паза турыстыра. Тоосхан чооғын Светлана Окольникова. Піс тее ОТР-ның килер чылға теере анымҷохтасчабыс.